bulise otata, bulise omama. Bulise na abantu abatsha nabantwana egameni lenkosi Yesu molweni. Bulisa ibandla ngegama lika Yesu. Praise the name of the Lord. Senza i-recap yale veki. Ukuze sithi sifika ngeCawa sibe sikhumbuzela izinto eziphambili. Amen. Bakhono singaye sicela baphakamise isandla kule veki yokubhaptizwa. Okay, siyabulela. Iqale insindisweni lento engenweni nguYesu. Kwamkela uYesu inkunzi nesiseko sayo yonke lento esingayo. Umuntu ongemamkelanga uYesu asimlindelanga ngoba afune nofuna ukubhaptizwa. Lo gama ungekamamkela uYesu, you don't qualify for baptism. Iqala apho. Phakathi kuJohn chapter 3 kukhona ingxoxo between uYesu noNikodimo. Eyona verse popular ne-famous John chapter 3 verse 16 ithi, for God so loved the world, uThixo wenje kulithanda ihlabathi ude wancama unyana wakhe kuphela kwamzeleyo ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali koko babe nobomi obunaphakade. Iqala apho indaba yensindiso. Adlule kuchwethwe indoda ngobusuku igama layo nguNikodimo. Nikodimo wayengumfarisi esazi isibhalo, eqeqeshiwe enkolweni yobuJuda. Naw kukho lo muntu usibiza ngokuMesaya. Kuyacaca bazazi khona ingxoxo ezazi khona between uYesu nabafarisi. Babexoxa ngaye uYesu futhi abafarisi. So iclear imposition yabafarisi basiyifuni lento yale ndoda. So he tried uNikodimo kwezo nhlanganiso zabo to say make sicinge ngalanto ithethwa ilandoda. That's why selethwethwa nje ayisuba phangazame uNikodimo. Cha abafarisi babegcinile loba sinalo kwenza nalandoda. So ngobusuku ke uyachwethwa wenza show bakabona. Uyobuza le ndoda ukuba mfundisi ngiyakholwa ukuba akho umuntu owenza izinto ozenzayo engaphumi kuThixo. uYesu uphendula kuye athi, unless a man be born again, ukuba umuntu akathanga azalwe ngokutsha akayikungena ubunkani bamazulu. Iqala apho indaba yensindiso. Ayiqali ukubhaptizweni. You must be born again. And umuntu who is born again ozelwe ngokutsha kunqini ngaphakathi lakhe. Akungeni inkonzo. That's why uBhale sithi umoya wethu ungqinelana nomoya wakhe ukuba singabantwana bakaThixo. Ungalingeli ukuxelelwa ngabantu kusindisiwe. Kufuneka ibe into ephuma kuwe. Naxa wehlelwe ngumoya oyingcwele, ayonto yabantu leyo, into yakho. Kungabi Yesu ethi ngomhla wokugqibela womthendeleko wama wadanduluka wathetha amazwi wathi ukuba kukho thanxamwe makaze kumntu umnika amanzi ayakugobhozela kuye ebomini obungunaphakade. Awazuphuma kwabanye abantu, awazuphuma enkonzweni, kodwa uphuma kuye ngaphakathi. Ngoba uThixo esikhonzayo uThixo otyala imithombo adlula tyala imbewu. Uyazazi into nembewu nensindiso. Insindiso inophawu. And uyazazi into ophawu liwe.
Do you know about insindiso ligama elimnandi ngo-salvation? Igama elimnandi yalona. Abantu bazichola abaphandle. Azichola abantu, bazichole ngezinto. Athi umuntu into ethile azichola umuntu. Kutheni bengazichola abantu ngensindiso? Ngoba umuntu ongasinzwanga uyazazi banithenanga. Osinzwe uyazazi kutheni? And osinzwe noba akazi uyicacisa loo nto kodwa uyazazi banitheni? Do you know what? Osindisiweyo noba banawo amazwi noba lithintitha noba usisimungu kodwa uyesu ungenile uyazazi banitheni? So iqala apho le nto iqala ekubhaptizweni. Ubhaptizo silenza because yimiyalelo kaKristu. Lisiko lebandla. Kodwa limfaka umuntu ezulwini. Alimfaki umuntu phi? Ezulwini. Umuntu ofaka umuntu ezulwini ubani? Yesu. Nobaba lolwakhe. That's why waxhola lamadoda ayi-2 angamabhada. Leyise isekhohlo yathi kuye ngawuzothule manje usenze wenze umyalezo uhle usincede nathi sehle. Yathi lingapha ngasekhohlo yathi hey awumoyiki uThixo. Ngoba lo muntu elapha njalonanga thina silapha ngenxa yoba sonile. Yawugqiba yajonga kuYesu yathi undisindise Nkosi xa ubuye usekukumkanini wakho. Wathi uYesu namhlanje. La ndoda yangena ezulwini ingabhaptizwanga. Yangena ezulwini ingakhange icule ichorus. Yangena ezulwini ingakhange ivule ivesi yeBhayibheli. Yangena ezulwini ingakhange iye kuLwesine. Yangena phi? Ngoba izulu lingenwa ngoYesu. So ibalulekile lento kwa unoYesu. So that ukubhaptizwa kwakho kube inxalenye yalento yoba unantoni. Kufane nokufundiswa ngumyalelo xa usindiswe kufuneka ufunde ntoni? Kufane nokuthandaza xa usindiswe kufuneka uthini? Kufane nokuza enkonzweni xa usindiswe kufuneka uthini? Ukhonze. Kufane nokunikele enkonzweni wenze amasiko ebandla ngoba xa usindiswe kufuneka wenze intoni? Amasiko ebandla. Ne? So that usibuza umbuzo ukuba kutheni abanye bewuthi umthendele kodwa ingawuthi? Ngoba ezinto zonke zizinto zekhaya. Nawe usibuza umbuzo kutheni lisithi lisinziwe kodwa ndibhaptizwe? Usibuza umbuzo uba kutheni ndisinziwe kodwa ndiye enkonzweni? Yandiva ne? Kodwa ezo zinto azifaki into ezulwini. Kodwa ungangangeni ezulwini ngenxa yazo. Undiva? Izulu lingenwa ngoYesu. Njengomntwana ozalwa ngutata nomama. Utata nomama banikeza imiyalelo yekhaya. Kubekho lo mntana othi andizuyitya mna le nto. Andizuyenza into ethile eyenziwa leli khaya. Umyalelo weli khaya uthi singena apha endlini siyangena sonke sibe khona ngo-7. Athi lo mntana zawufika ngo-8:30. Uyaqoma aba bazali bazuthi lo mntana ayingomntanabo. Kodwa lo mntana unentoni? Unethiki. Lo mntana akathobeli. So ubhaptizo xa uli-interpreta uba why kufuneka ubhaptizwe, kufuneka uyazi uba uyenza because ngumyalelo kaKristu. Ngicela siyifunde Matthew 28 verse 8 verse 19 and 20. Sizawukhawuleza sifunde ezi vesi ngoba sifuna ukuphendula imibuzo ethi why we get baptized. Ubhaptizelwa ntoni?
Cela ke sawusikhawulezisa ke oyifumene eqala azifunde ayinyanga ivesi esizayifunda. Yes. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke iintlanga. Nibabhaptizela egameni loYise, loNyana, loMoya Oyingcwele. Ngubani uthetha la mazwi? Hambani ngoko niye kulo lonke izwe nibashumayele indaba ezilungileyo. Abathe bakholwa nibabhaptizele egameni loYise, loNyana neloMoya Oyingcwele. Ibambe apho. uYesu lo othi abantu mabashunyayeze bawugqitha ukushunyayezwa bathweni babhaptizelwe emagameni amangaphi? Igama likabani? Nelikabani? Nelikabani? Kulapho sikhona. Abanye mhlawumbe bazabhaptiza egameni likaYesu cha bakwenze uJesus only. Thina singabantu beTrinity. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Imbiza yethu ingemilenze emithathu. Le milenze yalingana futhi. Lento kufuneka xa ucinga ngeTrinity ubuthixo bukaThixo ungacingi njengoThixo uYise noThixo uNyana noThixo uMoya Oyingcwele. Ayihambi ngee-levels, ihamba ngee-robes. uThixo uYise, uThixo uNyana noThixo uMoya Oyingcwele. Sabasonke bathandekayo? Ngoba uba ukhe wayicinga literally lento yokuba uThixo uYise wazala uThixo uNyana ucinge fanele uba injalo literally uzawuphosana nomxholo. Ngoba uzawufuneka ubuze ukhangele umama kaYesu. Kanti God is spirit, uThixo ungumoya. Alikho ixesha uYesu awayengekho ngalo. Alikho ixesha uMoya Oyingcwele awayengekho ngalo. Ubuthathu bukaThixo babukhona emaphakathi. In fact, God does not count time. Because there was no time that God was not there. Akuthiwa i-universe ihlabathi laqala ngokuThixo liqalile. Okanye uThixo waqala ngosikaqala ihlabathi. Sabaso? Akuthiwa God began when the beginning began. He was there before the beginning began. Phambi koba isiqalo sibe khona uThixo bethe. So naxa sithi usisiqalo nesiphelo ukumnqatyelwa ilanguage yokumchaza. UnguThixo ongunaphakade. Eternity has no beginning, it has no end. So sibabhaptizela egameni loYise neloNyana neloMoya Oyingcwele ababekhona before the foundations of the world. Athi uYesu ngayingcini yomsebenzi. Akavelanga kwi-New Testament Yesu wayekhona before the foundations of the world. He is God, fully God. So lo myalelo ke siwuthatha kuThixo bama ubhaptizwe. Ngicela usifundele Ephesians 2 verse 4 and 5. Yes. Uthixo esisityebi njengenceba uthe ngenxa yothando lwakhe olukhulu awasithanda ngalo thina sifile njengeziphoso wasidlisa ubomi ndawonye ngoKristu nisindiswe ngokubabalwa anisebenzanga anina-contribution kwinsindiso yenu. Ithi uThixo esisityebi njengenceba uthe ngobuninzi bothando lwakhe wasonyulela uKristu. Nisindiswe ngokubabalwa, not ngebaptism, not ngokufistos enkosi, not ngokusecaweni. Nisindiswe ngabani? Ngobabalwa kaKristu. So that ezi zinto xa nizenza zonke nizenze ngoba nithobela lo onibabalele. Ngicela usifundele uRomans 6 verse 3 to 4. Isindiswe ngokubabalwa nangalo ukholo. Hleze kube kubani oqhayisayo. Idlule ithi oqhayisayo makaqhayise ngomnqamlezo kaKristu. Ukufa kukaYesu emnqamlezweni yeyona nto esiyishumayelayo.
ngoba nawe nje manje uzawubhaptizwa nje sikubhaptizela ekufeni kukaKristu nasekuvukeni kwakhe ukuze ufe imvelo endala uvuke unemvelo entsha yokulungisa afe umuntu omdala simshiye emanzini uvuke ungumntwana kaThixo obhizi ofuna izinto zaphezulu akhona uKristu. Sicela sifundele ke sisi. Anazi na ukuba thina sonke sabhaptizelwayo kuKristu Yesu sabhaptizelwe kufeni kwakhe. Anazi na ukuba thina sonke sabhaptizelwayo kuKristu sabhaptizelwa phi? Ekufeni kwakhe. Yes. Ngoko ke sangcwatshwa naye. Ngoko ke sathwani? Sangcwatshwa. Into engcwatshiweyo ifile. Kuthethwa ngemvelo endala. Ife imvelo endala. Ngoko ke sangcwatshwa naye ngokubhaptizelwa ekufeni. Yes. Ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo ngalo usuku loyise sithi ngokunjalo nathi sihambe sinobomi obutsha. Yes. Ukuze nje uKristu wavuswayo nathi sakuvuka. Ngoba xa ungcwatywa ufakwe emanzini utshone uvuswe. Xa uvuswa ungumuntu omtsha kuKristu. Ukuze uKristu ahambe ngawe azukiseke ngawe. So ungumuntu omtsha, a new beginning, a new creature in Christ. So that's very key ukuba wazi into yoba uyokwenza umfuziselo. But lo mfuziselo une-spiritual meaning. Ukuthi inhlonti nemikhuba yakho yangaphambili nezono zakho uzishiya phaa emanzini zigcwatyiwe. Akulindelekanga siporho ngomso. That's why sikufaka kube kanye nasemanzini singathi egameni loyise sikuvuse. Siphinde sithi egameni lonyana siphinde sikuthini? Nasegameni likamoya ingcwele sikuthini? No, sithi egameni loyise nelonyana nomoya ingcwele sikufake. Sawugqiba sikuvuse kube kanye. Ngoba sifuna uba kube ngumafa evuka. Ufake kanye uvuke kube kanye uyimvelo entsha kuKristu. Sifundeni Ephesians 4 verse 4 and 5. Sesawugqiba. Ephesians chapter 4 verse 4 and 5. Yes. Mnye umzimba, the body of Christ, olibandla, yes. Mnye umoya, the Holy Spirit, yes. You were called njengoba nabizwayo nokubizwa. Ulapha ukubizwe inkosi awuzizelanga. Wonke umuntu lapha uze ngobethweni ubizwe inkosi. Ubizo lokuqala loba uze ethe uYesu izani kumnonke nembulalekayo nisindwayo kumthwalo. Waresponda kolobizo ungabulapha nje. Nama nathemba linye lobizo lwenu. Linye ithemba lobizo lwenu. Inye ibeshelwa libandla ukuba we are waiting for the soon coming king. Uyabuya uYesu nje. Kodwa lokho amengekabuyi uthi masihlale ebandleni ubhizi usebenzisa impilo zethu ngomoya oyingcwele ukuze asipresente phambi kwakhe singumzimba nomakoti ogqibeleleyo. Yes. Inye inkosi, one Lord. Jesus is Lord. Do you know that gama lokuvuma uYesu uthi Jesus is Lord? Lilo elikhupha umuntu kanye limfake ezulwini. Bonke abalivumayo igama likaYesu naye uYesu uzawavuma phambi kwabawo. So it's godly ukuconfessa ukuba uYesu inkosi. Do you know uba abapostile babulawa nentshutshiso eyayisenzeka eJerusalem ePalestina babebulawela nje ukuvuma ukuba uYesu inkosi. Ngoba inkosi eyayisaziwa nguJulius Caesar, uKesare. So xa usithi uYesu inkosi wawuthuka uKesare, uthuka the system of the world. Namhlanje xa usithi uYesu inkosi
ubunye benkolo so that ndingathethi le wena uthethe le. That's why the Great Commission ukusithiwa nibafundise ukugcina konke ninikwisela umthetho ngakho, so that singathi sikule nkonzo kube kwabafundiseke sibe sifundiseke. So ukuzazi izinto esiningazo, sazi iiangile zethu, sazi iziseko zenkonzo yethu, so that sibe banye in faith. Lunye ukhona lunye ubhaptizo, luyi-one ubhaptizo. Lolu uKristu asifundise lona. Ungandibuzi namanye amabhaptizo, andizuwabetha futhi, andizuwa-analyze nowa-analyze, andizuwanika nesidima sokuba ndiwakhankanye apha, kodwa lunye ubhaptizo. Mnye uThixo, one God. We serve one God. Yes, kuleziko ezithathu, uThixo uyise, uThixo unyana, uThixo umoya ongcwele, but we serve one God. Mnye uThixo wethu. Uyise wabo bonke. Ophezu, ulawulo lwakhe luphezu kwabo bonke. Abavumayo nabangavumiyo, abanyevuyayo nabanganyevuyiyo, ababathi ewe nabangathi hayi. That's why umbhali kwincwadi yabase-Efesu chapter 2 esithi amadolo onke awugoba neelwimi zonke zivume. Uba uyenzi namhlanje uzawuyenza ngomso sowunyanzela, ngoba unguyise wabo bonke. Do you know uThixo akana-competition? That's why naxa ucinga ngoThixo ungamqhathanisi noSathane. uThixo akana-competition enguSathane. He's God. There's one God. So that ungamfonela umtyholi, umnike ii-puffs, umenza cinga ubhetele. You can't compare the devil to God. God has no competition. Ndonqena nokubiza ngoba uyi-champion, ngoba i-champion sube ilikhe yangena ngentangayo eringini. uThixo akangeni eringini naSathane, unguyise wabo bonke. Naye umtyholi uyazazi ekulanda wakuye ulinda imini yakhe. Uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke. He's above all, incomparable. Ungangeni kwi-temptation yokucinga uba yo uThixo ingamoyisa le ngxaki. uThixo akanangxaki, akanankohlo. Le nto ikukrwebisa intloko ayikrwebisa intloko. uThixo akakhe afike kwangcingelo athi uThixo uxakene namacebo. That's why umbhali esithi zininzi iingcinga entliziyweni yomntu, kodwa licebo likayehova liyawuma. He's God. He is God. Wawuyamkela loo nto uyonwaba. Wonwaba izinto zingahambi kakuhle, wonwabe. Because he's God. Wonwabe. Babuza abazazi iingxaki zabo, wonwatyiswe yintoni? Wonwatyiswe kukwazi uba he's God. He's God. He's God. Ukubo bonke. Obani? Do you know God is smart? Yazi ukhona nakwelancila. Amen. Nakwesasidaba. Wazimdiphozitha uThixo. Kufana nale system ne-digitalization eqhubekayo where kufakwa i-chip all over. Ubone iqokombele le-cellphone li-connected all over kanti kufakwa i-chip. Ukubo bonke uThixo. Amen. Ngesazela sakhe ufake ntoni? ubuthixo bakhe. Bekholwa bengakholwa ukubo bonke. Bemvuma bengavumi utheni? Ukubo bonke. Athanda xa sithandaza asithi Thixo yiya etrongweni okanye uyokhupha laa ntanga ethaveni. Sithi Thixo mnceda
uthixo inye inkosi lunye ubhaptizo. Bhaptizwa libandla. Masigqibezele. Oh, Nkosi yami. Dine 5 minutes. Why must you be baptized? You are baptized because God, Jesus himself ordained baptism. Ubhaptizo lwamiselwa nguye. Sesimfundile uMatthew 28 nguye owathi mawubhaptizwe abantu. Saba sabathanda ngani? Sisizathu sokuqala sokuba ubhaptizwe. uMatthew 28 verse 19 and 20. uRomans 6 sesimfundile verse 3 and 4. We imitate Christ ngoba wafa nathi sifuna ukufa njengaye. Wavuka nathi sifuna ukuvuka njengaye. Ukuze kuvele imvelo entsha sihambe njengoKristu. Number 3, we join the Christian family. Uthetha ngalonto uEphesians 4 losiqhubo umfunda. Uba inxalenye yebandla. Ufuna ukuphinde umfunde sisi. Okay, ngiyeke sesimfundile yena. Ngicela uye ku Matthew 10 verse 32. Yena uthetha ngepublic confession. Ngoba omvumayo uThixo uYesu phambi kwabantu naye uyakuvuma phi? Phambi kwezithunywa zezulu. Kobawo nakwizithunywa zezulu. Yes. Wonke umuntu ngoko oyakundivuma phambi kwabantu ndiyakumvuma nam phambi kobawo osezulwini. Ngoba xa ubhaptizwa andithi ubhaptizwa phambi kwabantu. Ubhaptizwa ukuba ungumKristu. So it's a public statement so I'm a child of God. So uvuma uYesu esidlangalaleni ngobhaptizo. So ngenxa yaloo nto yokuvuma uYesu phambi kwabantu noba uyakuvuma emazulwini phambi kwezithunywa zamazulu. That's why we get baptized. Public confession. Nasi izinto ezifunekayo kuwe, the attitude uma ube nayo xa uyobhaptizwa. 1, you must be humble before God. Ngoba uThixo uyabathoba abanerhatshi, abaphakamisa abathobekileyo. Usondele kwabathobekileyo nabanhliziyo ezijulukileyo, abamoya ophukileyo. Usondele kubantu abathi Thixo ndidinga uncedo. Usondele kubantu abathi I've given up, ndizame konke kodwa ngoku ndizakuwe. That's why uYesu engasindisi wonke umuntu. Uthi wonke osindwayo ngomthwalo, makazi. Lo gama esenamandla okuzithwalela uthi uYesu makahlale. Ungumncedi wabantu abadinga uncedo. Umthetheleli wabantu abangenabathetheleli. Abantu abathi kudala ndiyizama lempilo iphuma phakathi kwezandla. Abantu abazazi into yoba noba ndikabonwa lihlabathi nandiphalele. Abayaziyo ukuba ubona nje mna noba ibandla likandiboni ndiyoyisakala ngo-1 no-2 no-3. uThixo usispecialist sonceda abo bantu abavuma phambi koThixo uba initela. Lo gama usestrongo hlala. uThixo akakwazi ukwenza nto ngawe. Two, you must have the desire for uyifune Lord. Asikhonze sidlakela sikaThixo sihamba nakalophara uThixo elihamba linyanzela abantu ngezinto abangazifuniyo. He's a God of the covenant. I-covenant iba yinto ephakathi kwabantu ababili, kuyanqotshiswana. In other words, sisivumelwano esi. uThixo ufuna uYesu wakho. Nalo Yesu umfuna asuke ezantsi enhliziyweni. Ngoba uyayibona nale nhliziyo ivumayo. Uyadlula kwimilebe etshoyo abheke enhliziyweni. So kufuneke uyifune le nto uthi Thixo ndiyakufuna ubhaptizwa. Uthi ungathi ndiyakufuna ubhaptizwa. Yesu andifuni olu lokuqala qha ndifuna nolwesibili.
Uyamazi umoya oyingcwele akamahlela umuntu ongalambanga, akamahlela umuntu ongamnqanelwa. Izinto zikaThixo ziyalanjelwa, ubulungisa buyalanjelwa, buyanqanelwa. Uyavukelwa ekuseni, sihluthise Thixo bakusasa ngenceba yakho. Imana ngekho ilanga liqinile, kufuneka uyivukele. A sign yokuba uyayifuna, you are serious ngayo. 3, repent from sin. That's why kubizwa ngoba lubhaptizo lwembuquko. uYohane phezu komlambo iJordani uthi guqukani ukusizonozela usixolele nibuke ungene ubumkani bamazulu. Lubhaptizo lwembuquko. You must repent from sin. And lonto leyo yenzeke in the heart. Ne? Before uyiphimisele ngomlomo wakho, inhliziyo mayivume ukuba I'm a sinner, I need help. Ndincede. And impilo yebandla leyo every day. Cimba uYesu kwakuthena angakhangele eminye imithandazo ekhangele smart xa efundisa abafundi bakhe. Mhlawumbi wayelobakhangelisa le ethi duma marhwaqe legwele etshethe isixeko sakaJuda. Wena kweenqwelo zalo Moses isikhukhukazi zalo Maria benokhangela ezo zimnyumbazayo uThixo. Kodwa wathi uYesu xa nithandaza yithani bawotho semazulwini. Wethu sonke notho wakho owethu. Wadlula ngicela sileqe kulaa ndawo umdela mthandazo. Wathi usixolele into. Aba ebethe kubo izonozela uzixolele kodwa uthini? Sixolele ntoni? Impilo yebandla le everyday. Awusuyenza nje uzawubhaptizwa, uyayi-adopta njenge-attitude ne-lifestyle ngoba everyday ndizawuvuma ukuba ndikumoni phambi kaThixo. Number 4, being a devoted Christian. Umkristu ozinikeleyo. You know, phaa kwingqungquthela eyayilandela uYesu kwakukhona abantu abavele nje babizwa ukuba